Efalo double TKV bhinqa lokuqala imbewu yomjondo lezalwa lizizo oko ndibizwa ngentombi katata intsobi kaJack inoluso lumdaka. Let's go. Okay, so the first song we're gonna do iyaziwa icover ka What If. Ne? We've been hitting million views with these snippets. I think I posted over 3 snippets. Zonke are sitting on 1 million views. So let go, man. Sure. Sure. What if inspirations zangiqala emjondolo? Would I be busy hustling ngifuna ugqotha insokolo? What if I never made it on a sponsored competition? Who will be saying, baby girl, you really got the motion? What if zanganadudulwa ngisemncinci? Story of my life, 4 holes in my body by a bullet. What if the struggling was never too much? Nazazi insuku apho belela ngatyanga ngenanto esiswini. What if imiqamelo besingashele ngcongconi? Efebengeli liphi inqa lokuqala apha phambili? What if no one lived to tell the story? Okontyhala ngesifuba noba senzima apho uveza insini. What if chief young God did it? Mane ndisibuza imibuzo noba iseminye esibhozo. What if ever you don't make it? Ayaskis nothi ndiyazi sisilikhupha ngedolo. Yela ngene komculo yangathi ndenza intsholo ingelindelwe ngasitshotsho ndisela intshontsho ndabe ndisivo tshotsho. Ngokusebendiva kunomathotho lazi uqela isilolonzo bafakela ingqondo bengathi qaphu kumsindo. What if Biz I never made it possible for whatever. Tiko all I was into doing it for the culture. Steam up like I never called me superstar while I was busy grinding, hustling, cruising with 2 likes pa kufera. Ukhanyi zangaqelisa inkwenkwe zokhokhela abakhwezi dreamers cups zangiyazi izulu lelabo. What if Rick aka Costa God ha bekusazi wena minyaka qanqeleka into bendalisi zisexubile enhloko ujike kudala inqa yangena ngenhlondo bawo. All I need is the money, the disease can come and go, the name if it's big, yeah no. Yeah no. Yela yasazi ndimkhulu. Hey ndavunywa komkhulu ndihleli esikhulu ndibulela kakhulu. Sure umnyeqhawo nondohlwaya ha kuNkulunkulu. Sure kumbatsho ngelikhulu. Sure let's go. Naphe yeke napheke yeke napheke yeke na. Let's go. Yeke napheke yeke napheke yeke na. I sure. Can I get a chair? Cela isitulo. I was sitting on a chair though. Cela isitulo. Can I get a chair? Isondeza kum. Yeah, mna. Okay, so the second song is Izandi ezisixhenxe. So ke andicela imali ngicela indlebe zenu. This is the intro of my EP that I just dropped, Amandla kaEfa. Umbongo wenzwa ngumfundo Nyiki and the girl who's singing ngongqalisimelela andikwazi ucula ndiliyilo. But yeah, let's go. Wapaka mumankabane matoto Into ponde sumbeli nganisizizwe ngosimo Umdako mnyama wesizika zonke vasapa Uyihlahlele ndlela kolomile sikhozo phume mjontolo Ukumpoto hlanjiwe bingandlini nesuze simnyama Phakamisa ikhayini chakwe sizwe ngenhloko Hamba kalamandlo nawo Kena Yasiva izandi zisixhenxe sifuna utyungatyutha umhlaba. Mandehle ndihlale kwithrone ndihlume umphefumlo yaliva ihlaba. Afika ilixa qhamani nande niwuzalisele umhlaba. Nomhlaba uyahlaba uqelisa ihlaba eli ayilolishwa kwathwa thekohlala kwaswantsuka inhlungu ngokuhlwa. Iviwa ngunina inimba isitsho yatsho nentsholo. Qhele qhukwala imiqhadi phandle usapho longezelekile. Unina usaba incwina ngubani na ongakuye apha ingolo kufuneka sentsho amasane asithwa isikhalo. Le ngqolo mayivakala emazweni ngoba kayona idingile engqoqo. Andifuna uqelisa ingubo zamaqoqo ezigcwele bubulolo. Incoko zokungcolo maziyotsho ngoba ntethe incoko zogcobo. Kweli limiweyo elimelwe ngabanoyolo labo
Umna nifaka ivangeli kuncipha isingesi eli ayilosikizi uquqeka inkunge emehlweni ibiqelise umsi mna ndingu-efa unina wobomi ndiyazazi ndithwele uxanduva lamazwe abasabuyi xa bebonke abasabuyi abasabuyi xa bebonke abasabuyi abasabuyi bona xa bebonke abasabuyi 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 bona Okay, so the third song is uIviwe. Igama lami nguIviwe. That's my real name. Igama lami nguIviwe. So uIviwe lagela ine-afro, but ke unfortunately i-levels yanyuka, i-afro ziyadisappear. So ndithi clock it when I tell ya. So the song is uIviwe. I'd like you guys to sing along. The hook is very, very easy. Very easy, very catchy. So let's go. Ifiwe, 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 Ifiwe. Sentsho, ngokuhlephula amahlwili. Nditshohile, baqatsha besinukile isikrogolo salomlilo kyanyiwe ungazofika intshiya sizontanga. Ndiphethe intonga kwilali yakwantonga apho unina wazalelwa khona nguyele ehlahleni. Rhuqa amahlahla omqaqoba, umcula ingoma krwaqa kayulimo lulwengoba lutolikwa hayisuka. Viwe imithandazo uThixo wasinika umntana oyintombi sekutheni ngoku-efa wanentloni. Bendibethwa mani kungazi. Nkungi ibihlele emehlweni lami igama ndansengela phansi phakathi kwezithende. Ndiyavuma besadlala. Becinga yonke le nto iza ngetreyi. Uthixo khona ukhanya kuzovela. Bulelo bhuti abadala bandibuyisa ngoswazi xa ndibhadula. Umntana eziza soza beyimpunkuthela. Ifiwe, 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 Ifiwe imithandazo uThixo wasinika umntana oyintombi. Ifiwe, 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 Ifiwe imithandazo ityatyambo yafika apha kweli khaya sentsho. Ngokuhlephula amahlwili. Nditshohile, baqatsha besinukile isikrogolo salomlilo kyanyiwe ungazofika intshiya sizontanga. Ndiphethe intonga kwilali yakwantonga apho unina wazalelwa khona nguyele ehlahleni. Rhuqa amahlahla omqaqoba, umcula ingoma krwaqa kayulimo lulwengoba lutolikwa. Ifiwe, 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 Ifiwe imithandazo uThixo wasinika umntana oyintombi. Ifiwe, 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 umntazalwa lizizi nojeke. Ifiwe, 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 Ifiwe imithandazo uThixo wasinika umntana oyintombi. Ifiwe, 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 Ifiwe imithandazo ityatyambo yafika apha kweli khaya sentsho. Ngokuhlephula amahlwili. Nditshohile, baqatsha besinukile isikrogolo salomlilo kyanyiwe ungasofika intshiya sizontanga.
ndiphethe intonga kwilali yakwantonga apho nina wasalelwa khona ndibuyele ehlahleni uqa amahlahla omqaqoba umcula ingoma krwaqa kayulimo lulwenkoba lutolikwa. Yay, grand. Okay, ne? So, ngicela imali, ngicela indlebe. So, last year, last year. We started since 2019, cruising got 2 likes. Singing our followers. Back in 2019, no followers, no reactions, no views. But namhlanje, we're hitting million views. Come up, last year. So, this song I'm about to perform, Yayega Sports Scene competition last year. Pima put me on 2024. Nandigi top 9. Yabo. You get it. So we were performing for Blakey and Youngstana. You see, last year, it was hectic, but yeah, man, we made it. From a Kappa to a Josie, you know, being the first person who could play in going is such a best experience, bro. Best experience, bro. You see? So, I know abantu needs are very tapped in the internet. And those been cool because you guys know what's happening with the internet, you see? So what happened last year while I was on the competition, man? Quite a good zero that I used to roll with again. And getting notifications. Hi bo Efa. Then saying we Eve back then. How Eve? City story go Eve. Yaqoma yazi nyanqhela nina ngoba ingane libali bayibhinqa lokuqala apha ndim yabo yayibola be so yazi nenza ntoni isikakhulu most ben park TikTok ne I have a huge following on TikTok, over 100k followers, and ngoku like Facebook, Instagram I was not that much yabo yaqona yazi ntoni the best way man to shut imilomo yabantu is to double lento banayo bacinga fancy benza babe better. Because last time I checked, e-Opsizam had like 14k followers on Facebook. But namhlanje I thought, okay, has into man babonisu 80k followers wenza njani within a month. Dlala lo way, sbavis. Sure. Who said? Sure. Dingu Efa. Masambe. Mamela Blakey. Efa libhinqa loqala ayisebesibanayo nedyunju ndikhwela kulamboko ndibe libhokobhoko hoko baphethe isikorobo inika lovupsi lixelisa iphele emasini ngoku ndirhutyele ezantsi kule game ndifike ndingipompo ndithetha ngombhobho they wanna be me but I can't the least they can do is to tackle that internet trash. How can you mess with a beast when you know you will puppy? Get out of here. I remember the days I was sleeping, no food in my tummy. Nigga, I'm hungry for this. I know that I'm rough, so nigga, don't wife me. I'ma end up as your husband. If I live in a local, I know I need seven. Because I got boobs, them niggas be easy with me. You never spoke to a snake, I'm just winning that to mango booby. What to mama tabi? How could you fucking do Mr. Machita and Yega? Got this issues on it. I am dead to this years. Figure bet to Abba and Hati, but no one on drop way. If I'm a year, my seal. Dingu Efa, sure, Dingu Efa, sure, Dingu Efa, sure, Dingu Efa. Yeah, get that, let's go. Yeah, get that. So namhlanje asil perform it zero ne. But ndifuna ukuthi man. Henyiwe yikule game ndunguMark Henry khuleka siben bizu Batista anobifa nezikaka zebhoni kule game ndunguPopo uzethi naxaba they be asking for features ogqibani bafakele iprice banifakele iphepha shaken by pitches who get the attention ekuse ngoposter umdidi been out for a minute xa ndivele ezikaka ziyagwatsha these bitches who praising my light izincanca kwazigono ndiyakucela ungaloqi noba usikole ngeyeza unolunga ndigosha ngamatsiro ndisatsho nangoku xa ndiphuma emzini izizi liguqa ngedolo kaloku ndiyingcosi kamfundisi noba litsiro ekseni nobunyoko litsiro
litsiro, litsiro, litsiro. Yo, noba litsiro, ekseni nobunyoko litsiro, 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 litsiro. Hayibo. Nyandiva. Le track soyicula sonke ne. It goes like this. Ping. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Masambe san. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Masambe efa. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Masambe san. Masambe efa. Masambe san. Masambe efa. Masambe. Kwakunini benikhuphela idis efa umile kusiyaka king. Moses wekwelkapa andisikopoli baringa history. Efa usuke uthula skis malanga ndringi nekritsi. Check the stats banojongwe yimitha yabantu kwicountry. Futhi ankhathali umna ngcotshiwe ndizalwa lisisi. Umntu ungandibizi ngochomi bro lo weya kusiya ispani. Banokhwela ki Peter Repe engavezi imdidi. Yo, sesinye story. Let's go. Sure. Efa. Efa lipinga lokala. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Masambe san. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Masambe san. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Masambe san. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Kwakunini benikhuphela idis efa umile kusiyaka king. Most days wekwelkapa andisikopoli baringa history. Efa usuke uthula skis malanga ndingi nekritsi. Check the stats banojongwe yimithi yabantu kwicountry. Futhi ankhathali umna ngcotshiwe ndizalwa lisisi. Umntu ungandibizi ngochomi pro lo weya kusiya ispani. Banokhwela ki Peter Repe engavezi imdidi. Banosuka njondolo barepe ngathi kwasa sothusa ubleki. Gama likhulu olejari ngomezi babumndingozi. Besapholile trust me bro umna apha kaqali. Thatha kwakusuke ngoba ueva apha kacengi. Yabungayirhutshele ezantsi umna xa game ndifika makhetri. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Masambe san. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Masambe san. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Masambe san. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Binga lokala. I sure. Thank you, everyone. Okay. That's the last song, ne? But I just want to say something, ne, man. I don't want to lie. It ain't easy. Angicela imali, ngicela indlebe. Yebo man, it ain't easy, man. I just want to say this, yabo. Most yeni sibona sithiwa front page eKapa yonke lonto. We started from nothing, man. You get me? You get me? We started from nothing, man. Yabo. And when I say you started from nothing, it's not easy, man. Yabo. Not wonke lo muntu cruiser naye when you make it will be there. Yabo. And if you low way ready for you fake engqondweni yakho. Yabo my nigga. I tell you, man. And if you don't keep consistency, libala. If you don't pay for your own thing, awukhuphi imali but yakwazi ubhatala for a short, uzochaneka my nigga. You get it? Because the kolebe ba hayo efa ba glazed. If you post afumana 10k reactions, asuka ngapho bro. 200 besikhupha just to get photo shoot entswembu. Inwele beningazenzi. How many years ndine afro ndazi? Niyothuka xa nibona ngoku ndinenwele nails. Besingayenzi lo way. You get that? Besingayenzi besibona isenzwa ngabanye abantu but uzixele ba xa senipha phezulu nami zawuyenza la hairstyle yabo. But because you know we sent onayo, you gotta invest my guy. Andithi sonke sifuna upopa. Put actions man to it. Suthetha ngomlomo. Yabo? But before ndihambe ufuna undiringela apha sika ngodlala. Uyasibona sogqotha lendlala. Sisi ndiyambona uze ngolaka yo phola hlala. Oko batyiwa lihlaba uefa ulapha ukhenketha umhlaba. Ndibona umona mhlambi. Yilento ndintswempu. Apha bantshela amachamba. Efa uyabehlisa. Andiphela imoya nami ndiyabona apha badinga lo mhluzi.
ndifuna intlutha nditsho ndihlume ndaziwe lihlabathi bayasineka nam ndayibona ha iphandle imihlathi phandle kugcwele imihlola isikim samatshanda asiza sininzi sonke ndiyahlafuna ndihleli ndithule kuthetha izenzo khabe nihluza imihlehlo xa sendibuya zondifakela ihlunu denga ndiva neentlungu khabe uhambe udrafte uluhlu andixoki wandisa ndiyakubuyisa